belai keno kha khamani sini Kobrong Media Forum ni khoroksa adong Kanchanpur ni khoroksa susuk koktoma thumnai cintaku romen bini nukuni borok no jeng salkabangwa salisilu no sak khamia biaba obahai asumsa ngana mia bo koksai tongo tini bo koksai tongo asumsa oxygen level komung thawani bagi langma sasolang jaka bini bagi jeng all triba Kobrong Media Forum kha khamjak tai obahai jora hamia jorawo ba tam huni kok sasinai tobe bini belai kheno sung to agin sibin semen tongo bisi balok ya ko bukayung tija zamani aboni ya golo hayo hai bini nupuni nok di borok bo thangjao ka tabok bosa class 9 pori tongo chini koktoma thunerong ni langmao ahaino se chini kono security gre na kono beton kaham mama jorao nok di borok no seven security rani bagai jeman sak sai to jaka cinta ku romen bil logyo sung tongo humbano serokom sai jo khaimani asung wasa mo taragya ko plus chini Kobrong Media rok ni obostha to galai no sugya abno buya sana bo saibo sugo mai to phano omahai tangthung obahai lukro bonani nung thung kinango tai chini je kok thumnerok ni lukungo kaham kreng jasik sak tonglai tongnani abno diai jao tonthung kaito rokbo tai takuk romen ni nukungo bahino kaito naiklai tung ishor naiklai tung jate khakchangma manai tabuk chini bukuk onitariang ronibo kola khakchangma manthung asunu pokma sajabo omahai jora hamiao asunu situng